Togendete ningane ndiyo goichania ya mate ya nyagosira Jemi Manyang'ate kurwa Nyagonyi imeye kaunti ya Kisii uyurenge oyo mobo aigatia balie abangena bali bane banyatuka bagoitwa so kagirwa kwa babarogi nigo erebirero magiga y'abantu batamanyiri kugenda na gusalia endagera ase migondo yabo nabo igo kurema ase kugira bana batamanyiri aso obotuki gose ekaraba temire kobora boli nigo bagotenga no muntu ojitaga kombo asinza mecho kurende tiba manyiti na nigo bakuboliri serikali kokora obotuki na kubana kalia oboene bwabo mulikito Daniel Ontiri na mange matuko hatatu kaitire kurugeta seni kiagetembe kemulikiro bugima bwechi amate cyabangina bane kurwasi kenyiro Kenyagonyi imiamarani ase bunge ya Kitutu cha North ime county ya Kisii abasambetwe umwaka w'ekirubere na 20 noyo muhaso kukagerwa ko babarogi bakamuita busa ese saguri bono tabwata mangana mange go bachite bakamanyora aikaranste mwaye gesuna negetasi nikiga nigo twakoreta rwende ritukuria rero asinka yumongina nyegusira Jemi Manyang'ate oiboigo renge gati yabaria bayete asinkiga nigo bale noboba kubwatekana negekore asa bantu batamanyikaniti bachite na gosalia amatoke nebimeri binde aso megondo bakamenta aso kulima umugondo onyegusira kuywarigania aserisimika igento kibabegete obobo bonene ekara ba musambi tukavuga ebine bikanda kucha bikanda bikagendera bono to byayarire nande bona mangana achakira manga nande mangana obulimo bono na abana baminto basinyo gocha komenya gai bono batubwata obo bakomenya gai yarengeri tukuri aramisi ngacha karumu chobu no genderete ngochukanganyora amatoka akenyiro umugondo olimire timaiti bono ngorimete na rete kurigirinde yakali matokwane kuse tomanyora nonyera bo nigo bakwanira chinkuma igoro yo mokomboi oyo egotebekana okomboete umugondo iga batayabona ondetayo barikiranete ko bakomboya nondetayo obaire nonyene tongoro engana korengana na barabo batayabona nigo yaombigwe na bateneri benseme iga nonyemaga yo kolikia chiroboti kaki ondu bwensi obwate mangana ndata geta mangawe tani ali ayekire nemigondo oyo are kwezoka esata bayaya igere iga inchuto korega neza nakinya aso goncha matoke omonkwano yo nazita matoke atike kwebisa tigachiche are aso mwana omuntu ngaki ya matoka nyina najite asenginjo mugoro na kondesete nakini atotebia aso maene ingoyo ahete chibesa chibugundo gokondesa bamenta bona ekorekega nebinde bingabune biga nigo bikobeka amagema basa kungu korenganirwa nakiria kyogosambwa gwika kwa mongina gwenkeiga asoko kagirwa kobomorogi baboria serikali bono weso nagati elio banyoro bene bwabo kurubudireke seni kiagetembe kurega se county ya Kisii leterane nguruku Daniel Ontiri